Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia, Laniel Gozum, Gualberto and Rosario Gozum, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, BNP Choir and Family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy Gueco, Ocampo, Justin Baste, Sotomango, Dungca and Sunglao family, Christopher, Christina, Maricar and Ferdy Justin Baste, Mary Ann Castro, Brian Giao, Rafael, John Romel, Ramil, Rodenel, Raymar Manlutak, Braulio and Albreta. Para king makapasubaling kayadwanan di Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, John Alfred, April, Aliana Marie and Anika Kayanan, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, TJ Castro, Bianca, Luis Valencia, Abner Eugene Gozum, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Boyet, Roderick and Rexen David, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Junior, Aldrian, Aaron and Elisha Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Martin and Jem Palo, Cecilia Cruz, Conrado Visda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chrissy Charing, Willie and Irene Castro, Reynaldo and Clara Batak, Pablo and Leonor Ignacio, Joshua Ignacio, Christian and Jessalyn Ignacio, Maria Fatima Dorado, Minerva, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilio, Jennifer and Jasper Rain Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Jaime and JC Salonga, Santiago family, Hannah Caril Lasco, John Paul Magday, Lisel Kauleng, Froilan Dalit, Jolan and Alan Pineda, Nisha, Nova, Nel and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, Sally Santos, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Rosette Abando, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, RJ Manakmul, Fatima Dali and BJ Manlutak, Jay and Trixie Carreon, Edmond, Eliser and Erickson Ramos, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shiltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Iran Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Teresa Simpuangco. Para king malagwang kapaldanan da di Josie Hinco, Teresita Saraza, Alicia Kayanan, Hannah Caril Lasco, Patrick Miguel, Salvacion Dizon, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Edward Manlutak, Rosario Gilas, Joanna Margaret David, Angelita Dabu, Lucia Flores, Matthew Magcalas, Rowella Pantig, Emily Santiago, Rodrigo Ocampo, Visel Borlogan, Dionisio Cuenco, Cecilia Borlogan, Terry Davis, Edeline Milo, Boy Aquino, Cecil Lagman, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Maritia Paule, Reyes Magtoto, Paul Castro, Karen Justimbaste, King Joel and Rona Magtoto, Jaira Magtoto, Peña Flor Malig, Lengleng Guenco, Raquel Giao, Daniel Castro, Francis Garcia, Andy Gatus, Elijah Cabaya, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Kuring Enriquez, Veronica Bustamante, CJ Ocampo, Lylen Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua da ri Efren Santiago, Benedita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena Reynaldo, Saturnino, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Tomas, Fortunata, Aiko, Jolo, Marcelo, Tomas, Piwi, Macaria, Simeon, Benjamin, Salud, Gregoria, Susan, Robin, Cecilia, Tomas, Javier, Leonila, Anastasia, Francisco, Lorenzo, Bobong, Anacleto, Irma, Larry, Albert, Marcelo, JJ, Florencia, Maria, Vangie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Consolacion, Priscilia, Marcelo, Ruben, Rufina, Regino, Valentina, Jove Carele, Julieta, Dionisio, Mervin, Melba, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto, Medardo, Columbina, Abel Sr., Abel Jr., Josita, Nathaniel, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Dorotea, Esperanza, Leuterio, Romeo, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Natividad, Belen, Amparo, Silvestre, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Ronnie, Estelito, Bayrante, Philip Vincent, Arcadia, Rodolfo, Lading, Karing, Corazon, Luis, Emmanuel, Pepe David, Marisa, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Melba, Pesival, Tanner, Tyler, Teresita, Lucina, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Epifanio, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laurenciana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Cecilio, Julia, Julio, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Jose Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Epifanio, Emmanuel, Peping Between, Santiago, Victorina, Leonido, Ernie, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Barbara, Lydia, Reynaldo, Roberto, Alfredo, Aldrin, Benji, Isidro, Segunda, Erlinda, Amado, Angel, Jose, Esong, Endong, Siki, Vino, Meren, Simang, Ilong, Geraldo, Maca, Tiago, Eliong, Generosa, Maria, Manuel, Jose, Mercedes, Filemon, Luciano, Gloria, Corazon, Pasencia, David, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Alistair Sunrise, Tim Monks, Oscar, Alexander, Belen, Silverio, Valentino, Richard, Romeo, Lolita, Miguel Evangelista, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan tayu pu ngeni ing kafiesta na ning Niño Jesus o ing Santo Niño. Paganakan na ning Ginu king ebanghelyu tamu ngeni, ing balikan tamu at e kakalinuan at e mawawala sana kekatamu ngan ing pangaanak tamu. Nya king makuid a katahimikan, mitmung tiwalang lumapit ta king Dios a Ibpa tamu, anting anak a malati, manyawad king kayang pakalulu king kayang saup ampong pamantabe, ban kanita saupan na katamung tune mabibie anting anak na ning kayang kayarian. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, metung ka kekami at balu mu ing maina kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, panintunan me ing mapagkumbaba at ding kalulu. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, aintindian mu kami, potang mapagal kami't masisira lub. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Makiabe ta ngan pu, makiabe tamu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akikilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababan ning kayang pangatau, at asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kainan ring kayang kayanakan. Atukian mi sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapagkumbaba. Ipagkalub mu sa iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala sasag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Meyaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya, manatiling daragul, king karinan na, manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili ning Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, king keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pangaku na king balen ning Israel, e na kalingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, Manigtigan kayung lira, tsupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisek kayung mitungtula king Ginu at Ari tamu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit ta, ikit ta, magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katang kanuanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na katamu, bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yeyabe ra kayu king kanakung pamanalangin at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. Atiku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da kaya, ninu ing marangal dili king kayarian na ning banua. Inaus neng Jesus ing metung anak a malati at pepatalakaran ne king arapan da at ngana, Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian na ning banua. Ing marangal dili king kayarian na ning banua, ya itang biasang magpakumbaba, kalupa na ning anak a ini. At ninuman tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye insultuan ing metung karing malating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua, atyu la kapilan man king arapan ku, king arapan nang Ibpa kung atyu banua. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Sige, lakwan mu na pu. Pasensya na ko pu. Mangalambut ku pa pu. So, ing ebanghelyu tamu pu ngening Domingo, ibat ya kang San Mateo chapter 18, verses 1 and following. Kafiesta ne ngening Domingo a iti ning Santo Niño. O gaganakan taya at babalikan taya ing Ginung Jesus, anyang megi yang anak a malati. Pero e ya menatiling anak, dinagul ya ing Niño Jesus a ini, at paganakan na kekatamu, balikan tamu rin itang kayanakan tamu ngening aldong a iti. Okay. So, paburen yu pung magkwentu ku kekayu kaniting aldo da ring anak, aldo nang Santo Niño. Adwa la pung anak ding akatabmu ku anyang milabas a Domingo. Ini pa mu pung Domingo. Adwa lang anak. Mumuna pung anak u ini. Metung yang 81-year-old a babai na e man taga keti. Ini pu ing mumunang anak na akatabmu ku anyang milabas a Domingo. 81-year-old a matuang babai. Anyang ikit na ku pu, e de atuknang, lulundag ya, kakaulan na ku, mangaga ya, uma na ku, maigpit na kung talnan, e tinuknang anggat e ke melitratu. At ngara reng apu na, "Among," ngana, "ikayu mu pung tutukyan na keng Facebook. Kekayu ya sisimba." At linwal ya for the first time since pandemic, ba na ku mung akit. Menakit ku pung anak a malati kaya, at ikit ke rin ing sarili ku anting anak kaya. Ita pung amanuan keng ebanghelyung maligaga, kalupa na ning metung a anak a malati. Maligaga, buri ning sabian, maliswas, excited, paniglon, mabilis, maligaga. Ita pu ing metung katangian na ning anak na sana e mawawala kekatamu. We are always excited about anything, about everything. Uling potang excited tamu, there is always a reason to celebrate and to be grateful for. E gana-gana akit mu, anting aligaga ning metung a anak, excited ka, pasalamat ka karing e gana-ganang akakit mu. Atin ku pung paunakan kanita inyang malati ya. Andat pagdala keng candy, metung mu ing reaksyon na, "Wow!" ngana. Pagdala me nanuman, malati yang candy, "Wow!" ngana. Akit nong mikalugud di manang po i tatang na, "Wow!" Akit neng mesilabing nasi, "Wow!" Akit nong mipapate ri mana, "Wow!" ngana. E gana-gana kaya, wow! Ita ing ugaling anak. Excited about anything. Potang excited tamu maski nanu king bie, then mabibie tamung alang angga, mabibie tamung anting anak a malati. Atin pung metung kasebian keng English ngana, Andat ating anak mibabait, ing Dios, buri nang sabian, e pa mawawala pag-asa kekatamu. So, pota pu sigurung atin tang ugaling makanyan, excited about anything, maliswas, maniglo about anything. Siguru pu kanyaman at kasanting na ning bie para kekatamu ngan. Amen? Amen. Kadua pung anak, atag mu ku last Sunday. Miasawa la pu. Miasawa la. So, balu yu pilan lang edad. E ngari lang anak manati. Excited la, ilang kesal ku last year. E ku na atatandanan, pero kesal ku kanu last year. And they were with, ating mekiagnan karela, mag-celebrate naman 30 years. So, ikayu ngan adwa keni, i-bless da kayu, i-bless da kayu. Detang minuna, miasawa, excited la keng maging dang anak. Detang mag-30 years naman, excited la for another 30 years of their married life. Dening adwang areni, mitmu lang kapanayan and hope king bie da. Detang miasawa, kapanayan keng anak mibait keng pamiasawa da. Detang kadua, kapanayan keng daratang pang bukas para karelang adwa, bista man 30 years nung miyabe. Mitmu lang hope, pag-asa. Ita nga man ku nandin kekayu. Basta atin kanu anak malati, mibabait, buri nang sabian ing Apung Ginu, atin ya pang pag-asa kekatamu. Uling istung mesira ne lub kekatamu ing Apung Ginu, ala nang anak mibait, panayan na namu ning Dios, anggang tumua ta ngan at mangamate ta na ngan at mabura ta na keti king yatu. Pero andat ating anak mibabait, buri nang sabian, atin ya pang pag-asa ing Dios kekatamu. Ing anak a malati, metung yang larawan ning pag-asa at kapanayan. Nanu yang klasing dagul, nanu yang pangatau, potang miras ya, what he will be when he comes of age. E gana-gana ka, tungkul keng anak, mitmung pag-asa. Ating bie, makanyan ya mu naman pu. E ka dapat mawawalan pag-asa. Atin mung atin pag-asa. Istung mabibie kang atin pag-asa, mengari kang anak malati. Always something to look forward to. Maling sibuyas, e ka mu lang pig-asa. Mimura mu rin yan. Mabie pa i Marcos, e ka mu lang pag-asa. Mate ya mu rin yan. Mayari ya rin yan. Masakit ing bie, malungkut ing bie, e ka mu lang pag-asa. Salese mu rin ing e gana-gana. O ita ing pag-asa at tutu. Ngana pung Pope Benedict, "In the end, God will win." Bisa ko o ali, aintindian tamu o ali, maski makananu kasakit ing bie. Bandang tauli, ing Dios, ya pa rin magtagumpe. That is hope. Pag-asa, kapanayan, na atyu karing balang anak a malati. Ya sana pung e mawawala kekatamu. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Balu yu na pu na kapilan ya pa mete i Pope Benedict XVI. Anya pung kamate na, atin lang pepalwal metung interview kaya. Kitnan ne ning mag-interview, Pope Benedict, nanung palage mu tungkul keng banua? Nanung dasan tamu, nanung akit tamu, pangaras ta banua? At magtaka la pu ining Pope Benedict na atne ka-theological, atne kalalam misip, atne kalalam magsalita. Ing pekibat na simple mu. Ngana? Ing banua para kanaku, mengari ya anting anak tang mangalati. Anyang anak tang mangalati, mitmung pag-asa, mitmung tula, mitmung lugud. At potang mate ku ngana, ita ing paninapan kung balikan. Na maging tamung anak pasibayu, masaya, mitmung pag-asa, mitmung lugud. Aku man pu, ngening E na anak, matua na. Ita mu naman pu ing paninapan ku. Potang mangatua ta na ngan, e ta man, bayu ta man mate, bayu ta man mate. Kapagdasan ku, panalangin ku, ibalik ta ngan, keta ngan yang kayanakan tamu. Mitmung tiwala king e gana-gana, mitmung lugud, at mitmung pag-asa. Arapin pu, tang chill-chill tamu mu. Alang dakal problema. Amen. Ipasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang Iglesia, ipasyag na sana king mitmung kasimplian at kababan king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man malapit karing anggang magdulap keka. Manalangin kaya keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak a e mu paintulut ing ding pengari ra o talaingat, paimburisan da la o ituru king dewakan. Manalangin kaya keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu ring anggang kayanakan, kasyan mu la at saupan maging migit kawangis mu, kapamilatan ning pamaging taung mabibie, e mu bukud para king karelang sarili, nune para karing aliwa. Manalangin kaya keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa, papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami. Ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding mayna, at saupan mu keng matad, katuliran, at kapayapan karing sabla. Manalangin kaya keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad. Bustan mung pamisanmetung busal mi, metung a espiritu ning pamanggap king metung at metung, at kapatawaran potang pagkamali kami. Manalangin kaya keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Santiago ampo i Jomen Tayag, i JL ampo i Queenie Gaza, ding kapatad tamung mag-birthday, Macrina Gutierrez, Gerald Bautista, Jared Arkin Maglalang, ampo i Ryan David. Para pu karing intensyon nang Teresita Simpauco, ding kapaldanan nang Cecil Lagman, at ding kaladua nang Leonido Paras, at para karing sabla tamung intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, katuan mu kami king tiwala at pag-asa ning metung a anak a malati, at gawan mu keng maligaga karing e gana-ganang grasyang pagkalub mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak a meging metung kekami. King kapamilatan niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristu, ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. King mitmung aligaga, matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing kapuan na e kabaka, ing parating mamasala, e no mablasan kekatang kamalan, e na kata papatasan. E no ablasan kekatang kamalan, e na kata papatasan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Mapilan mu pung importanteng kapabaluan. Mumuna pung dili, bukas, fiesta na ning Santo Niño. Kaybat na pu ning misang alas 6, mamie lang candy karing anak deng dalakitan. Kaybat na pu ning misang alas 9, mika makuid a presisyun, manibat keni pisamban, papunta king basketball court, nung nukarin mamie na naman candy karing kayanakan. Kaybat keng January 21, fiesta na pung Santa Ines, deng misa itang Sabadu nga ita, January 21, alas 5, alas 7, alas 9, ampong alas 5 ning gatpanapun. Alas 11 pu, atin pung binyag keti king pisamban. Kaybat, karen pung magparada keni saken, paganaka pu, paganaka. Ala ke pung empleyadung manyingil para parking keni pisamban. Libre pu nung simba kayu, mag-park ko keni. Ala ke pung tauhan manyingil parking. So, nung atin kong akit tau manyingil parking, e la pu bat kekami reta, e la miraras kekami. Karela la mu pu reta. Bahala na kayu nung dinan yu la orally. Okay? Pero e ko obligadung mamayad parking, libre pu ing parking keni. Kaybat, isundu taya pu ing ukay-ukay tamu pu. Nung atin kong sobrang gamit balen a e yu na gagamitan, pwede yu pung ibaldug karening sementong luklukan palub king opisina. Kaybat ninuman makiburi, mangailangan karetang bildug yu karin, libre do pung kuanan. Alang mamawal, alang basta't kuanan yu, inggang agyu yung kuanan. So, sundu taya pu ining ukay-ukay, all year round pu, kening palub king pisamban, kening parlor tamu pu. Kapanyausan pu karing kakasal, i Ralph Lawrence Gasa ning Santa Ursula, kasal ya kang Mary Kimberly Cameros ning Cebu, ken pung kabalansian ing kasal da keng February 4. I Aaron James Gatus ning Santa Ursula, kasal ya kang Shira Agapito ning Sasmuan, king San Isidro Parish, keng January 29 ing kasal da. Ini pu ing tauling kapabaluan, sana aintindian yu ku pu at sana makiramdam kayu. Anya pung milabas a fiesta tamu, at tandanan ye pa siguru ita. Balu tangan pu at nakasaya, at nakagulu, mikuswelu tangan, excited tangan, linwal tangan. Maging matagumpe ya pu ing kasal, ing fiesta tamu, anyang December 30. Atin mung metung sisti. Atin ku mung metung sisti. Kaybat na pu ning fiesta, e ku pu balu pilan truck ing basurang likuan yu keti pisamban. makarine, makalunus, makasorang akakit pu. Basurang pibatan yu, candy, piinuman, plastic bottles, kelat pu, pisamban. Mengailangan ke pang taung para maglinis kareting dakal a dakal a basura. E ku balu, e ku sumawang sasabi kanini. Atin pung sasabing mangan tang trash cans lele pisamban namu. Ali pu. E ku buri. E tamu pu mangan trash can keti, uling e naman basura ning pisamban. Nanu man basurang dadalan yu, iuli yu. E lalakwan keti. E king pisamban ing basurang yan, iuli yu. Turuanan yu pu ring anak yung e mamangan pisamban or nung mamangan la pisamban, iuli da ing basura da. E tana pu mebiasa. Keni manarap pisamban, keng dalan, kalat-kalat ing plastik, ing sapa tamu, kinat mu na ing plastik. Masalese ngan sana ing taga Betis, masalese ta ngan sana. Pwera ita, pwera ing metung sisting a ita. Mapangalat tamung basura. So, nung e pu umpisan karing anak yu, nung e ta magumpisa karing anak yu, e yu asahan turu ku la, paganaka ku kekayu parati. Basura yu, iuli ye. Basura yu, pulutan ye. E yu sisingit kareng tanaman keti pisamban. E yu ugse keng lele pisamban. Pakisabi pung mayap. Tatangalan taya, pagmaragul taya ing pisamban tamu, masanting retablo, masanting ceiling, heritage church ya. E paburen makilala ya heritage ya keng basura. Okay? Please pu, please. Ano pa ya? Nung e man basura, saupan yu ke pung mamulut. Nung manakit ko man manugse basura, ugse ye keng lupa na. Dinan da kong permiso. Nung manakit kong anak manugse basura, bulsa ye kaya. Sapa ye keng lupa na. Okay? Sorry pu, pasensya na pu. Yeah. Ita mu pu. Salamat pu. Talakad tamu para king tauling panalangin. Panalangin tala pu ring sablang anak tamu, ning sablang anak king dalan, ning sablang anak na alang pengari, ning sablang anak a masakit, ning sablang anak mamroblema, ning sablang anak e da balu nang gawan da, ning sablang anak anggang e ni berat, ning sablang anak anggang e ni kikiak, ning sablang anak manintun tula king bie ra. Para karela ngan, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment, bukas pu reng anak akit yu, bendisyunan yu la, dinan yung candy, o dinan yung malutung a 20 o 50 o dinalan. Ha, e pa yaring Pasku da. So, paki-greet yu pu reng anak a malating akit yu king dalan bukas pu. Amen. Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku tala pu ring buntuk tamu para king masusing bendisyunan ning Dios. Pwede tang ipatong ding walang tanggamat karing pusu tamu or bahagi na ning katawan tamu na ating kapanamdaman, masakit, at kailangan maulu at tatagkil na ning Dios a mayupaya. O Dios a Ibpa mi, atyu na ke na naman king arapan mu, ikaming anak mu, ikaming anak mung mangalati, ikaming anak mu na maniwala keka, ikaming anak na magtiwala keka, ikaming anak na manaya keka, ikaming anak na manintun keka. E mu sa paluatan ing pamanintun mi, O Ginu. Tagkilan mu kami king mayupaya mung gamat, tagkilan mu kami king kekang kayapan, king kekang kapayapan, king kekang tula, king kekang kapagkumbaban, king kekang pakalulu. Uluan mu kami king nanuman sakit a panamdaman mi. Tagkilan mu ring kamag-anak mi, pengari mi, pinsan mi, na ating kapanamdaman king karelang katawan. Uluan mu la, anting anak a malati, gawan mung malinis, patawaran mu ring kasalanan da, ilapit mu keka, O Ginu. Pagkaluban mu ke ngan kapayapan, ban kanita manyaman keng matudtud balang bengi, anting anak a malati, at pagkaluban mu keng tula, ban kanita masaya keng migigising, andat abak migigising kami. Bendisyunan mu ke ngan, O Ginu, ingatan mu kami, antabayanan mu kami, king balang aldo ning bie mi, ban kanita mabibie kaming anting anak mung mangalati, mitmung tiwala, mitmung kapanualan, mitmung lugud, mitmung pakalulu para king metung at metung, para keka at para kekami, O Ginu. Ika na Dios mi, ika na Tata mi, ika na Ibpa mi, ikaming anak mung mangalati. Amen. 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 King lagyu nang Jesus, mipaldan kayu. King lagyu nang Jesus, kumayap kayu. King lagyu nang Jesus, mipasiknangan kayu king nanuman kapanamdaman yu. At ing sablang atyu bale karing familia yu, nating pakisabi, panalangin, kapanamdaman mu naman. Ing Ginung Dios uluan na la ngan karing karelang sakit, dinggan taung panalangin yu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Lumakad ku pu, bendisyunan da kong holy water. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Magkanta tamu pung dalit king Birhen ngeni. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad tecla clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis ad exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Mayap a bengi pu kekayu ngan.